Ekran, Beledîyeyê Bîngol fitar ra dima konserî muzîkî tasavvuf tertîb kerd. Program rê eleqeyê hemwelatîyon zî zaf bi. Beledîyeya Bîngol fitar ra dima sebay hemwelaton yo program tertîb kerd. Koroya Dewletê Muzîko Klasîk zî çerçewayê program de sahne girot. Program verê bînaya walîtî de virazîya û zaf omar de hemwelatî program de omey yewca. Reîsê Beledîyeya Bîngol Erdal Arıkan zî program ra dima qisey kerd û va, înşallah ma şaristonê xwu de fealîyetonê înaynon zêdnenî. Ramazun pîyorê vatandaşun mar, wilayet mar, ülke mar, pîyorê İslam alemîr xeyrlî. Ena rahmet, mağfiret ayid, ena bereket ayid, ena maneviyat yê yüksek yo program ma virazên. İnşallah in programu era tepîya ma wilayet xwu daha zaf kên. Hemwelatî zî program ra memnun mendî û semedê program teşekur kerd. In belediye Çolîg ma, îna tirîn yo etkinlik düzenlemiş ki. Milletê ma zaten ihtiyacê yi pê bî. Allah piyexmer belediye ra zî razî. Îna tirîn yo etkinlik peyda ki. Tabii ki in qij ma, in xonîm ma, in cinîyê ma, in pîrîk ma, pîrvayb ma, yanî tabii in gurun çîyon ra hes kên. Îna tirîn yo gure, înşallah sürekli dewam kon.